So, looking for the cool spot. One is the game is the 12. Lebih tanggap lagi ini angka ini. You also put two. Mau ke kamar, tapi kan tidak bisa, Bang. Makanya tidak. Orang stretching, naga, naga. Stretching. Empat, lima, enam, tujuh, tujuh. Ya, samping. Satu, dua, tiga. Ilham, Sul. Mirip sedikit. Satu, tarik, tarik, tarik. Sikunya tarik ke belakang, Manda. Pinggang. Satu, dua, tiga, empat. Ya, ambil. Dua, tiga, empat. Ya, oke. Naik. Satu, yang bagus, dua, ini bisa sampai di perut. Empat, lima, lima, enam, tujuh, delapan. Oke. Ekstra, ekstra. Tidur lagi, tidur. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 14, 15. Yance, Bang, Yance. Ayo. Ayo. Awas ya. Bang Erin, bola duluan. Awas. Satu, dua, dua, tiga, empat, lima. Kena, kena, kena. Kena, kena, kena. Ayo, ayo, ayo. 21, 23, 25, 27, 28, 30, 31, 32, 33. Ganjar bola-bola. Lewat ini tak bisa sudah. Ganjar belum selesai, di kaki masih sepi. Gitu-gitu. Cari aman. Training is, how do I control? Command him to open or bounce. But now kalian katanya coaching di sini. Karena selanjutnya 25 seconds. Kalon, you are in front. Keep the ball. 15 seconds. Three. One. Awas. Ya. Also this. Balik, balik, Kalon, balik, Kalon, balik, balik. Forward. Hai, okay. 3-1 is the score. 5-1. Break. Inside. 20 seconds. 5-2. Kalian butuh tiga, kalian butuh tiga. Hey! Advantage! Yes, but you show. One. You win. Learn, learn, learn. Please, why don't you talk? Rolling ball. Gawang, gawang, gawang. Datang. Datang, minta, Bos. Kuat, kuat, kuat. Tembak, tembak. 50 seconds. 30 seconds. Kita kalah lari ini. Hey, watch out! We are teammates. One. Kelas! Kelas, Ken! Turn! One, son, cut! Kalah! Makanya aja-aja kau sering minum kopi supaya di ini kau cepat keluar. Turn! Turn! Burn! Turn! Kiri! Iya. Turn! Kalah! Mantap. Aku Dewa. 16 balik. 16 balik. And middle line, you finish. Middle line, you finish. Hold, try, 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 try. Saudara, panjang jago, no.